ladak ke. Jo. Pu jirpo atum abang ke cement ke namlo, pini abang ke patangpo pu lo mati di. Lasi ladak ke cement namdetlo pulote cement la, cement sangti mix po anpar ke di. Welcome back my YouTube channel and kardom kadokave ta neli family don aphan tame pini pangko puthot labangso thakbil simbon aling labangso a-oi thing ahem pikin pini abang hedi pilo pupo pulo don hedi. Wall tame tanglo don atum. Hapu abang asap so lang, hapu abang asap uthai po ho la ringtal an hedi, ringtal an uthai po anpar abang ke lapu ke finishing akam saide lo. Nu, laso ateng abang si, laso ateng si wall nangkothai ta, mane tomon lang koneng, mane tomon lang koneng, alam. Lasi lalo mane therang pini ne kethak, kethak, kethak abang ke mane tingting su ke heno dang mati di don atum, lalo mane ingthang pini nangpo, ajoine masi koi netum a-direction pen. Jo alanglitum a-direction ateng pen si la half wall an gasi po, pan abang ke fencing si dang. Lasi lalo, non abang ke lapu abang ke tang-etlo, lapen non abang ke, ho, pu telang don atum, ho, pu abang la penang an hala ringtal pen pu an hedi, pu an hedi, patang nangpo an ke, finishing, plaster pen ne cholo, petanglo, anpar abang ke, pilo pulote, arum akam abang tanglo, anpar abang ke hala angsong thengpi bonai po, anpar ke tingdip po, anpar tangpo, lalo, petanglo, non abang ke club jenglo pusi pupo, neli abang ke puta metanglo, puta metanglo. Lasi lalo, ketanglo, non abang ke, akam abang ketanglo don atum labangso oi bhing ahem hedi, ingpulong da prangpo. Alanglitum ahin pen jongsi tangka jongsi management dolo pulote nelitum kikim kerang atum abang ke prap piklo don atum. Lasi lalo don atum, kadokave aphan ta pachini pon alamthe lapulo mane parnisi pen labangso ahem kimrang laso oi bhing ahem kimrang abang ke parnisi pen neli videos tame nanglitum aphan paklanglo, non abang ke ketang thong denglo, arpong tame ketanglo. Pen non abang ke nelitum abang ke la angsong la thengpi lapen thengpi di aphan abang si pon netum aphan si hala, labangso secretary president mane labangso thakbil simbon aling labangso a-group aphan si mane labangso atum si mane kimrang mati di. Non abang ke chonghong lo kona lo ta mane thengpi mantu si nangpaklo dunji ma pen thengpi pini ne kadokave mantu si nangjogar dunji ma labangsi nelitum abang chonghong ding an helo. Non amat ke nelitum akam abang ke tanglaplo, kadokave ta patanglaplo, non pen kha teng la an pen chot ha pa teng abang ke ketang si ke-onglo, pen ketanglo don atum, pini arnisi ke tang, arnisi lo pulote nelitum abang ke ketanglo, finish po tama. Non abang ke hala itas tame asap so pahin chelo mo. Lapu an sitame, pu an sitame hedi ho. Labangso thakbil simbon alir a-group atum abang lapu an tame bonai lapji pusi alanglitum nelitum aphan birta nangpachini. Amatsi nelitum abang la ita abang pu bipivetpo. Ita bipivet rim pivetpo mo jongsi alanglitum nangbirta lo pulo tangte hedi. Laso place tame, labangso place tame hedi, sop tirtha kethakji ahem si mane, oibhing hem si bonai lapo don atum. Lasi lalo, neli ahin pen abang ning karong parpik alam lo, lapuson keklem pon, lapuson kedam pon aputhak, kachepaduk pon aputhak neli mo nelitum aphan tame choro parpiklo. Participants tame neli labangso ahem kekim rang kecheng adus tame neli ning karong pen ning klarsap pensi labangso ahem kekim kerang ponsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli labangso a-oibhing along aphan aputhak neli pani sitame pachini ponlo. Lalo don atum, non ove kimi atum thak pir charli le pinpin lapen thekthe pinpin abangpi atum aphan sitame ladak abang ke kethan ponji, kemum ponji abang ke avarsai pi ponpo pusi alanglitum ahin pen sitame pangdaklo. Lasi lalo mane abangpi jongsi pirtha kethak charli ingtungdun pulote labangso adim along, Dongmukak ASDC H branch back side alongsi labangso oibhing hem thakpil symbol alir atum, group atum abang ladaksi mane labangso ahem pathikdetlo, kimdetlo, labangso oibhing kimdetlo pusi kadokave nimarli bongmarli atum sitame charliji ning hang pulo tangte hedi neli batai batai sitame neli participants sitame kimrang chengbom adu pen sitame neli nanglitum aphan nangpachinilo. Non abang ke kedang pongdenglo, lapen charliji abangphu bangphi atum an sitame dak nangcharli dolongpo, nangcharlidunji ning hang atum an sitame mate class dambom atum sitame isi avarsai dopo alanglitum pulo, ta mane Sunday arni arni le nanglitum charli choji sitame, nangcharlidun choji lapen dak nangklem choji sitame, labangso sitame alanglitum ahin pen ke choklo lapen lason sitame chok pusi nelitum aphan nangbirtalo. Lalo don atum, non abang ke neli a-video abang pading oi repo athe mane nelitum ta sai dolang, penang an asai dolang, la finishing pen ne plaster pen ne pine kangvetpo ansi nelitum pini akam abang ke ingtonpo. Lasi lalo don atum, Rongpi Selun along kevang me jirpo jirpi do-an aphan ningthe parpiklo, pini arni keme akardom lapen adap keme akardom kadokave aphan ta ning aklong pen kardom damtha, dome thakme purvangthu. Lasi lalo neli channel aphan chinghon pen subscribe tha lapen ningthe parpiklo, neli long mate neli channel along kevang ajirpo jirpi do-an abang, kevang me abangphu bangphi do-an sitame neli channel aphan chinghon pen subscribe po lapen neliphan support po pusi ning arongpik anlo. Lasi kalanglo don atum, nanglitum aphansi neli ke tovar chonghang dinglo, athe mane ke kaprek kaprek a-video nangvanpiji aphansi neli kaiketa kematha dolo, sikdangji aphan kabor-i dolo pusi neli ahin pen abang chuning thuji alam abang lalo, like, comment, share lapen subscribe abang ting neli non, nanglitum jakong horang nangpidunnon, nang-order non, nangchandunnon, lalo pulo tangte neli keklem kedam kaprek kaprek asai angdeng an sitame neli nanglitum aphan hedi video nangvanpibompo don atum, jirpo atum, jirpi atum. To tangte a-video abang pading-o nangnelo, nelitum ta sai dolang, la-an le pajut lonang, mo jutong thunang kaprek a-video, lapen next type, next video, next design, next style, akaprek asai along le chetong thulonang. Pini a-video abang la-ansi ingtonkokpo, dome thome.